Nagkagutay-gutay ang hawak kan 29 anyos na lalaki matapos na maligis nin tren pasado alas 7 kasubanggi sa boundary kan Barangay Apad asin Barangay Lanigay sa Banwaan kan Pulangi Albay. Sa impormasyon, haros 15 metro man na naguyod kan tren ang hawak kan biktima. Pigsasabi nagikan pang umahan ang biktima kay iba ang tugang kaini. Alagad kan matapat sa riles kan tren, bigla subot na nag-seizure asin natumban biktima dahil kan epilepsy. Mantang nakahandusay sa tao kan riles, pigbalo pasubot iningguyudon kan tugang dahil tapapadangadang na ang tren alagad sa gabat kan biktima, dahi nasubot inikinaya pa kan tugang hasa sa dagos ng makaladgad kan tren. Ito naman po ay ngayon almost more than a month na pong operation ang railways natin. First time po itong insidente na nangyari sa lugar ng Pulangi. So ito po ay wala tayong sinisisi dito. Ang residenteng si Nanay Helen na nasa gilid sa nakanriles ang harong, handal man para sa kaligtasan ninda lalo na kan sa iyang mga aki. Unang-una po sa lahat talagang street light yung sa akin talagang maliwanag. Doon kaya talaga madilim sa kanila. Masyadong madilim. Kaya kung nangyari man yun, talagang makadidisgrasya talaga. Lalo yun na biglaan ang bilis pati ng ng tren. Hulyo ngunya na taon kan magpunan operasyon kan tren biyahing Ligaw Naga vice versa. Sigun sa PNP, pun kan magkaigwanin operasyon ang tren, daiman sila nagkulang sa pagpapagirumdom sa mga residente. Mayroon naman tayo dyan mga gwardya na ang PNR naman po may mga nakalatag na gwardya at nagbibigay naman po ng mga warnings, lalong-lalo na po pag-approaching na ang train. So sana po panawagan po natin na sana hindi na po ito maulit kasi po ang pag-iingat ay nasa sa atin. So wag po nating gawing daanan ang railways. Mayroon naman po itong mga daanan sa side ng railways, doon po tayo dumaan para maiwasan po ang ganitong insidente. Sigun sa barangay, siring sa PNP, maigot man dan sa indang pagpapatanid sa residentes. Dahil man po kami nagkukulang kaiyan. Anyway, talagang yung mga tao na yan, before pa man na nagbiyay ang train, pinag-advise na sila. Advisable na talaga na maglikay. Pinapahali na ko ta na bagang ni isinda. Oh, kaya tamay mabiyahin na, maging aware ka mo, tamay mabiyahin na. Tapos, yun. Hindi di tama naman maabot maisip kung nga ito nangyari. Baka saro talagang aksidente na pangyaring ito na dakman basta-basta, mayong mababasol sa party mi, sa party man sa inda, tagari. Bako na mabagang salit na aki. Kung mga 7 years old to, ngayon ay mga below 7, siyempre, pwedeng anunsyo magurang, ano ta pinabayaan. Nagsayuman ang pamilya na magtao pa ng impormasyon. Kasubagong aga nasa funeraria pa ang bangkay kan biktima. Mientras tanto, nagpapadagos man ang pinagigibong investigasyon kan PNP asin pagkikipagkoordinar sa manihamiento kan PNR. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.